Mapipiyatan usan langon mga baiago, mga dato sa mamlaka. Ayad na mapiya nagyoto ap ka ugopan ka sa mga tao kakailangan sa panabang. Igira mamboaden sa katao ko pagaritan no a pinilian. Agalpian so kapapagupan ni pagugupan yan. So mga baigo, mga datot sa mamlaka. Pipigan yan siran sa galbak, o gay di mambu di makimbityaray. Siko tao si sa mamlaka. Para bobo kapipikir niyan sa kabganian sa galbok so mga bangsa. Niya na Pilipino no tausok maguindanao, Iranon Tagalog sa pianto na lahi na pagugupan yan. Kiyanan so pagari Tano Asia buwan na. Manoto ang makaawida akal iyan. Mailay niyan so pakita bang sa galbo. Nakapanamaran niyan mambuwa kapakatoon niyan. Sa mibgay niyanon agalbong na sabab sa miyailay niya. Karuro masay o mga bangsa niyan sa mamlaka. Sa taman sa miya kapiraragon na giyoto e dadabiatan niyan sa ginawa o pagaritano na matangkad sa ginawa niya. Nakapganyan sa galbok so bangsa niya. Pinilian na pagugupan niyan so mga baego, mga dato sa mamlaka. Pipigan yan siran sa galban, o gay di mambu di makimbityara. Siko tao si sa mamlaka. Para boko kapipikir niyan sa kabganian sa galbok so mga bangsa. Gianon so pagari Tano Asia buhay ay pe pangalimuyan so apian tawa. Inan o kadnan tano isas kanya na maptaro tano mapiya dadabiyatan ta. Sa suporta ang tano go susuporta etano sa giya.